Tikulandireni pano pa wireless komanso kanema wa Mzati mu program ya Kufukula Mbiri. Ine langa dzina ndi Evans Matola ndipo sabata ino ndili ndi John Gunde. Tikhale tikupitirira ndi program yathu ya Kufukula Mbiri imene makamaka tikhale tikupitirira Kufukula Mbiri ya masankho omva maganizo a anthu amene anachitika mchaka cha 1993 pa 14 Juni. Sabata yatha tinayamba kufukula zifukwa zimene zinachititsa kuti tikhale ndi masankho amenewa, ndipo tinalekeza pa chifukwa cha chiwiri. Chifukwa cha chitatu tiyambe pamenepo. Tinalekeza pa chifukwa cha chiwiri? Yes. Ndipo kunali nkhani zinaso zimene zimachitika, tinakamba za mtsogoleri wa chiwiri kwa mtsogoleri wa dziko la America amene anabwera mdziko muno. Koma kudali ndalama zina zokwana $22 million. Okay. Zimene kuti ziperekedwe ku dziko la Malawi. Okay. Ndalama zimene zokwana $22 million zidali zoti zikonzetsere nkhani zokhuza lamya telecommunication. Okay. Ndi chifukwa chona kuti maiko aja sankukhutitsidwa ndi mmene Dr. Banda amayendetsera dziko lino nkhani zokhudza ufulu wa anthu, adanena kuti ndalama zimene zokwana $22 million sizibwera. Chifukwa chona kuti dziko la Malawi sili kufuna kulemekeza ufulu wa anthu. Okay. Sizidatere pompo chifukwa ndinanena kuti 1992 kudabwera njala mdziko muno. Dziko la Malawi linalibe chakudya, ndipo zimadalira kuti maiko akunja atithandize ni nkhani kabwetsa chakudyacho chibwere, ndipo zonse zimafunika kuti pakhale ndalama zokwana $800 million. Okay. Zoti zibwere mdziko muno. Koma $22 million zayimisidwa kale. 22 million zayimisidwa kale apa ndipo pafunika $800 million. Okay. Zoti zithandizire nkhani yokhudza njala komanso zithandizire pa mdziko muno by 1992 nkuti tili ndi ma refugees ochokera mdziko la Mozambique. Okay. Ndi ndalama zonsezo zimene kuti zibwere. Ndi ndalama imene yokwana $800 million bungwe la European Community imene timati European Union lero pano lidayimitsa kuti ndalama ziso siziraniso sizipita. Ngati tingathandize dziko la Malawi ndi kuti tingotenga ndalama zochepa koma zipite direct ku mene kukufunikirako. Ngati kuli nkhani ya njala ndi kuti mwina akanatha kugwiritsa ntchito bungwe la WFP, World Food Program. Okay. Kuti agulire anthu chakudya. Kapena ngati zikufuna kuma refugees ndi kuti ndalamazo zingopita kuma refugees koma zisadzere ku boma la chani la Malawi. Okay. Konseko kudali kufuna kukhaulitsa dziko la Malawi kuti mpokha likamva kuwawa ndimene lingavomereze kuti tagonja nkhani ya democracy ibwere. Angerezi tikuzona kuti inali economic sanctions. Those were economic sanctions, of course. Okay. Ndi adapangabe zingapo ndithu mpaka na ndiyadzaloweranso mpaka na bungwe la Amnesty International. Bungwe la Amnesty International lidalowera bwanji? Bungwe la Amnesty International linadzalowera pamene tsopano lidadzayamba kuulula kuti dziko la Malawi likupangira nkhanza akaidi. Ndipo lidaulula kuna kuti akaidi okwana 250 akumasungidwa mu selo imodzi imene mwina mukhoza kusungidwa anthu awiri kapena atatu koma kumapanikizana malo amodzi. Ndipo bungwe la Amnesty International linagwira ntchito yayikulu, mwina kutsogolo kutadzati patsani mpata tidzafukule mbiri ya Aleke Banda. Okay. Chifukwa Aleke Banda ndi mmodzi mwa anthu amene adamangidwa ndi Dr. Banda ngakhale kuti adali mmodzi mwa founders a Malawi Congress Party, komanso mmodzi mwa anthu amene adali akuluakulu a kampani ya Press Corporation. Okay. Koma adamangidwa ndi Dr. Banda 1980. Ndipo ngati adatuluka titasintha ndale zathu mu 1993. Okay. Ndi Amnesty International imene athandiza kwambiri kuti Aleke Banda atuluke mu ndende. Komanso Amnesty International idaulula kunena kuti akaida ambiri mdziko la Malawi sakumapatsidwa chakudya, malo awo amene akugona ndi malo omvetsa chisoni kwambiri. Ndi zonsezi ataziulula zidapangitsanso kuti maiko amene aja atazifasa zina samadziwa kuti kodi zikuchitika nzotani mdziko la Malawi. Ndimene adadzaona kuti ku Malawi kwafika pachabe. Ndi chifukwa cha pressure imene imachokera ku Amnesty International imene yoyo ndimene idapangitsa kuna kuti dziko la Malawi likhengeti akulivula kapena akuliyalutsa. Time pamenepo kuti Amnesty International ikubwera kunena kuti ku Malawi ukhangati ku ndende sizili bwino. Munakamba kuti mulamuliro wa Dr. Hastings Kamuzubanda the flow of information inali yovuta. Information si matulusidwa wamba.
press freedom ufulu watu lankhani sunali wachisawawa kuti ungangoyima pano kulemba zachibwanabwana osatheka zimenezo nde iwo wachinachititsa mchani kapena kuti anapedza kuti mphamvu yowulula information imene imachitika ku Malawi ma local radio and TV stations amasiyana kwambiri ndi ma international TV and radio stations iwo aja amakhala ndi ukadaulo ngati Amnesty International ndi mbali imodzi ya bungwe la United Nations ndi ngati United Nations ili bungwe la pa dziko lonse lapansi limayenera kuti ngati Malawi ndi membala wa United Nations ndi ngati Malawi ili membala wa United Nations kunaye kosavuta kuti Amnesty International ngati mbali imodzi ya United Nations ipezeke mdziko muno ndi chifukwa amene aja kunaye kosavuta kupeza information chifukwa amatha kupanga observe zimene akuzitani akuziona kuisiyana kwa kunaye kuona kuti ngati ma local media amalembera mamuno ndi kumazitulutsa nkhani zija mamuno pamene Amnesty International nkhani zija kumangozitolera ndi kuti zizituluka kuti kumena muzingomva kuti Times newspaper ya ku UK yalemba motere amatulu kudzera anthu ngati amene kunaye kosavuta kuti Amnesty International iulule nkhani ngati zimenezi ndipo aulula sopano zidachitika ndi pamene tsopano kudapezeka kuti pofika mwezi wa March 1992 bungwe la Southern African Human Rights nalonso lidadzalowerera ndiye tsopano kuti ma-Africans nawonso ayamba kupeka pressure kwa Dr. Banda kuti ayi akulu pangani improve apa ndipo lidadzatulutsanso naso chikalata chodzudzula boma la Dr. Banda chifukwa chopangira nkhanza dziko kapenzika za dziko lino la Malawi zimenezo zidapangitsa kuti ma donors komanso even ma investors ambiri kuphatikizirapo dziko la Norway apange withdraw aid imene amapereka ku dziko la Malawi ndi kuti ngati imene akulimbana ndi Dr. Banda zimene zikupangitsa kuti dziko la Malawi livutike ngati dziko la Malawi likuvutika nazonso nzika za dziko lino zimene tana kuti 1982 kwa kwachani njala boma likufuna lipeze ndalama tibwetse $800 million zothandizira koma $22 million yapangidwa withheld ya telecommunication yayimitsidwa kale ndiye zimene zija dziko la Malawinso linkafunikiranso tidana kuti chabwino ngati $800 million simutithandiza tatipatsane $270 million tithandizire tipeze chani chakudya koma Angerezi pomvera chisoni mwina anthu amba adana kuti sitipereka $270 million adapereka $170 million nde 100 ine yasungidwa ndi zimene zija chifoti amamva kuwawa ndi boma chabwino iwo mwina amakwanitsa ngati tinakamba kuti analolemera akudya iyeyo amadya koma anthu akumuzi ordinary Malawians adati zidayamba tsopano kulowa nzika za dziko lino zidayamba kulowerera ndi pamene tsopano pofika mwezi wa March omwewo kudatuluka imene macho kuti pastoral letter imene macho kuti mutu wake udali signs of the times imene mabishop zizindikiro za nthawi yomaliza mabishop ampingo wa Katolika okwana 13 6 adali a mdziko muno awiri adali achizungu adalemba kalata imene adamulembera Dr. Banda pole mkalatayo fotokozera Dr. Banda mavuto amene anthu a mdziko muno akukumana nawo ndi kufunikira kuona kuti ngati boma likonze mavuto amenewo mukalata monso adapangamo expose nkhanza zosiyana zimene boma la Dr. Banda likuchitira nzika zake ndi kalatayi kulemba kalata imene kumulembera Dr. Banda sichinali chinthu chophweka ndimanena kuti tifike pamene tili pano tikuyenera kuyamika kwambiri mpingo ndikati mpingo sindikunena ngati mpingo umodzi koma tikuyenera ngati ma church mdziko muno kudzera mu mabungwe yawo adagwira ntchito yayikulu chifukwa zonsezi mabungwe amapanga izi koma kuti Dr. Banda afike size yonena kuti asowe mtendere weniweni madzi achita katondo zidali zoti kulemba kalata imene mabishop ampingo kuti adalemba chifukwa zimenezi zinenge kuti akamakutukwana anthu akhomola uko mwina ukhoza kumamva kuwawa mtima ndikumazizira amadana nana amene koma mwana wako weni wa nyumba ndikumakuukira zimene zimakhala chinthu chopweteka kwambiri ndi mabishop ampingo wa Katolika motsogozedwa ndi malemu ambuye James Chiona ndi mabishop ena gulu achinaziyaye amene aja
ndi amene adagwira ntchito yayikulu yoti kuti masankho a referendum achitike. Komanso zidathire bomba mpaka na mabishop atalemba kalata adayamba kusakidwa kuti amenewa chifukwa boma linena kuti amenewa akune kuti kuti aphedwe basi. Ndipo adapatsidwa 1 week kuti adapatsidwa 3 days chilembere kalata yawo kuchokera pa 10 March 1992 adapatsidwa 3 days kuti akaonekere kwa Dr. Banda akapereke zifukwa zimene zapangitsa kuti alembe kalata imeneyi. Kuti mesa zifukwa zinayikidwa kali mu kalata? Yeah, tsopano zifukwa zina koma kuti zifukwa zake zotanza kuti akumuderera mwanjira ina. Ndi idali nkhani yovuta kwambiri chifukwa mabishop ambiri adayamba kukhala motani mobisala chifukwa they were hunted for them to be killed. Amawasaka anali ndani? Adali boma. Takati amapita ku boma. Ndiye boma lomwelo limapeza anthu ake amene limadziwa kuti awasake mpaka na anthuwa kadalo chokera ku chipani kadalo chokera ku MIP. Funso langa tu limabwera chifukwa choti titaona mbiri ya tuta chisisa ndi azinzake tinaona kuti cabinet crisis itachitika. Tinaona kuti sopano kunabwera gulu la Malawi Young Pioneers limene limapanga trace anthu aja ndikuthawa. Ndiye mukamba kuti apanso mchaka cha 19 tili mu mwezi wa March sopano 10 March that's 1992 10 March 1992 kwatuluka pastoral letter ya mabishop ampingo wa Katolika kudzudzula mtsogoleri wa dziko la Malawi amene anali Dr. Hastings Kamuzubanda. Ndiye mukuti nawonso anayamba kusakidwa. So funso langa ndimaona ngati kuti ndimafuna ndizindikire kuti amawasaka ndi ndani. Ziti ndi anyamata awawa Malawi Young Pioneers. Government machinery. The government machinery imene zinthu zambiri. Tikalenga kuti even Malawi Young Pioneer imatengera ngakhale nayi ya chipani koma imatenga kuti part of the government machinery. Kanenga the paramilitary imene magwisa ntchito pofuna kuthana ndi adani aboma. Komanso ndo anthu amene boma limadziwa kuti we can use this one, we can use that one. So apasudwa 3 days. 3 days. Mukaonekere pamaso pakamuso of which anthu wasadatani sadachiti. Mabishop sanapite. Amadziwa kuti kungokwera galimoto ndikupita akandi kusanjika kumana ndi president. Zikhozo chitika zina. Chifukwa 1983 zidachitikira gulu la china Alon Gadama, achina Sangala, achina Chiwanga. Amene aja. Ndi zimene Manza Mada amadziwa ndi zabwereso ndi nkhani ya Manza Mada. Amadziwa ndithu kuti mmene kuti tipite kumeneko ndi uku ndi kunyula uku. Chifukwa ngati president tamlembera kalata ndi kuti mwina response yake imene kupangidwa address through the public media of which inalipo wireless ya boma imekati koma kuwaitanitsa kuti akakumane ndi president sichinali chinthu choti akanachita ndira ndifake adakana ndi zimene zija adamba kuwasaka ndithu komabe chifukwa cha pressure ena amene amachitika mpaka na ku Vatican kudalowerera Vatican kuita ndi Vatican ikalowerera kuti ku zinthu za dziko sizikhala nthawi zambiri sizikhala zokutha bwino mapeto ake. Chifukwa metu kamba za 1992 nkuti 1989 mwezi wa May Pope John Paul number 2 atabwera kale kuno ku Malawi ndipo adalata kumana kale ndi Dr. Banda. Zimene Pope John Paul number 2 adakambirana ndi Dr. Banda sizidziwika. Inde adabwera kudzayendera mpingo wa Katolika kuyendera Kristo wake koma adalinso ndi nthawi yokumana ndi ndani kodi ndi Dr. Banda. Ndetu kwamba za 1989 mwezi wa May Pope akumana ndi Dr. Banda just 2 or 3 years down the line 3 years 1992 kuchitika kuwamba pressure ichokera imene mabishop ampingo kana kulemba kalata amuthu amene amatsatira ma events ochitika mu history you can just use the coordinate kuti I think zinthu zimayenda moteremu ndi Vatican idadzalowereranso zimene boma limapanga komanso ndi zimene zimamveka kuti boma likupanga hunt down mabishop asanu ndi atatu amenewa kufikira tsopano ngakhalenso mpingo wa CCAP wa Livingstonia Synod for amene aja nawonso amaoneka kuti mwina amasiyana ndi masinodi ena amene aja ndi they are too critical and too vocal ndipo adadzalemba nawonso kalata yawo mu 1992 momwemo so 1992 Dr. Banda adalibe mpata kuti akanatha kupuma makalata pana sogolera chipembezo alowapo ndi nawonso a Livingstonia Synod adadzapeza kuti adadzalowerera adadzalemba kalata ndipo adadzakhazikitsa komiti imene cholinga chake idalionera kuti komiti imeneyi ithandizire pofuna kupanga process kuti mdziko muno muchitike chani kodi referendum. Mfundo number 4 ndimene kuti apezeka inali nkhani yona kuti ntchito imene adagwiranso
anthu ena yes amene amatsutsa Dr. Banda koma anthuwa samakhale mdziko muno. Chitsanzo chabwino ndi chipani cha Lesoma. Metu kamba cha Lesoma tinakamba gulu la anthu okwana 17 mu program yapita ija metu makamba zayo tutachisiza amene aja kumwalira kwa ya tutachisiza komanso ndi anthu ena sizidatanthauze kuti gulu la Lesoma lathira pompo chifukwa atamwalira ya tutachisiza adadzalowa atati mpakati. Sono atati mpakati zina sira chilendo atati mpakati si dzina la chilendo Malawi muno. Atati mpakati ndi amene adali mtsogoleri wa chipani cha Lesoma amene adachita kuphedwa ndi bomba ndi ma agent amene adatumidwa ndi iyo mwina ndi mbiri ina ndi mbiri za pepani nkati mangoletsa atati anaphedwa ndi bomba amene imeneso ikhale mbiri ina ndiye tikunena kuti chipani cha Lesoma chikutsogoledwa ndi atati mpakati chinkapitilizabe kumalimbana ndi ulamuliro wa Dr. Banda ndiye sadali atati mpakati ekhayo komanso kudali Kanyama Chume amene ali ku Tanzania adakhazikitsa chipani chake chotchedwa Congress for the Second Republic. Nde chipani chimenecho dzina lokhalo chitokuonesa kuti awatu awo amenewo Congress for the Second Republic. CSR amenewa ndi amene anka ali kunjako ankangoponya moto makawa mamponyera Dr. Banda mamulavulira mawu kuti zinthu zitani muno ndi chifukwa chake gulu la Kanyama Chume ndi amene ankaimbidwa nyimbo ndi mbumba zakamuzu mdziko muno kuma nyimbo zomakha ngati akuamoka kwapanga moko kwaseka kuti amene ndi afuna kugwetsa Dr. Banda ndi magulu onsewa ndi amene ankapereka pressure kwa Dr. Banda kuti na mdziko muno zinthu zisinthe kusintha kwake kubwere chani kuti referendum ndi chipani cha Lesoma ndi chimene chinkakonda kugwiritsa ntchito njira za usilikali choncho chifukwa kuphedwa kwa ya tutachisiza sizidakwanire iwowa adayamba tsopano kumatuma anthu awo kuti adzipita ku Cuba kuti adzikaphunzira usilikali akaphunzira usilikali tsiku lingakhale ya tutachisiza adaphedwa koma nawonso adzabwere muno ndi nkhondo ina adzayotse Dr. Banda. Nde zimene zimachitika ndithu mu process yona kuti mdziko muno tikhale ndi masankho a referendum kufikira tsopano kuti bungwe kudaliso gulu lina lochedwa Malawi Freedom Movement limene limakhalira maiko akunja ngati ku Zambia iwo aja adayamba tsopano kumalimbana ndi Dr. Banda kuti mwina nkhani yokhudza kuti akhazikitse mdziko muno anthu alandire ufulu osakodzera kuti akhale ndi ufulu wachibadwire ndipo zidapitilira ndithu kufika kutsopano mpaka na Kanyama Chume ndi anthu ena adayamba kumando tilowere kuti tipite konko tingopita zotumiza makalata za chocho nazo nyengo 1992 1993 tikapita sangapange kanthu kwambiri chifukwa ali pa pressure atakula komanso pressure ya kuma international organizations maiko siyana ma bishop ampingo akatumikana makalata zonse zamusokoneza Dr. Banda moto mdziko mamuno pambali pa anthu ena mfundo imene ndi mfundo ya number 5 mdziko mamuno munda aliso anthu ena amene amachita mantha koma tsopano chifukwa cha izi zaphulika izi nawonso adayamba kutani kutsopano kumamasuka kuti tikhoza kulankhula zinthu izi ndipo adayamba kuchita izi tsopano adali ophunzira ochokera ku university makamaka ku university ya Chancellor College chanko kumene koko mu 1992 kudadzayamba kuchitika tsopano chipwirikiti chimene ophunzira mothandizidwa ndi anthu ena adayamba kupanga ma demonstrations onena kuti yayi tikufuna munthu zinthu zitani muno zisinthe ndipo zidachitikadi ndipo mpaka na polisi adadzalowerera kuyamba kuthamangitsa ophunzirawa kuti mwina akhangati akhazikitsa bata koma ziwawa izi zidayamba kufalikira mizinda yambiri ku Blantyre mpaka nanso zidapangitsa kunena kuti anthu ogwira ntchito ena ayambe kunyanyala ntchito kuti iwowo ogwira ntchito ama civil servant komanso ngakhale ogwira ntchito makampani osiyanasiyana nawonso adayamba kunyanyala zinthu zitu kamba zoti pali mavuto azachuma komanso mavuto andale ndi anthu amangophatikizira tsopano nthawi kupita mapera ndi mfundo yomalizira kwenikweni imene idapangitsa idali nkhani yona kuti anthu ena amene adayamba kuthawa mdziko muno mmodzi mwa anthu amene adathawa mdziko muno adali Malemu Chakufa Tom Chihana amenewa ndi amene adagwira kuyambira 1964 adayamba kusemphana Dr. Banda ndipo adachoka mdziko muno
ndikupita maiko ena kumene amakagwira ntchito zawo koma ali kumeneko amalimba nabe ndi Dr. Banda ndiye chifukwa cha zonse metafotokoza zija pofika mu 1992 ndimene malemu Chakufa Chihana adabwera mdziko muno ndipo adafikira pa Chileka airport atafika pa Chileka airport adafika ndi voko chifukwa adalemba kalata yawo ndiye kalata adaitenga ndikuyiwerenga pa Chileka airport kuti chimene tabwerera kuno tabwerera mfundo zokhudza kupanga improve ufulu wa anthu mmene makupanga ndale sizinatani muno sizinasinthe tidakalibe ndi one party system tidakalibe ndi life president zimene zija zidapangitsa kuti apolisi adamtengera Chakufa Chihana pompaja ndikumtsekera mu galimoto ndikukamutsekera ku ndende zimene zidapangitsa kuti fa adali ngati munthu mmodzi yekhayo oyambirira kulimba mtima ena amangolemba makalata eda amangolankhula mwina ali mchipinda koma amene adafika size yoyimba pa airport ndikulankhula kwa anthu amene chifukwa anthu adabwera kudzamchingamira chifukwa mmenemo nkuti tsopano atabwera mu dzina la chipani cha Alliance for Democracy Afford ndi atamtenga ndi anthu ambiri tsopano adayamba kumtenga ngati kuti the second messiah after Dr. Banda tsopano ndi Chakufa Chihana adatentha ndithu ndipo anthu amene amamutsatira Chakufa Chihana kumayambira mu 1992 sizimatengeranso chigawo ngati mmene chili chipani cha Afford lero zimatengera kuti amalawi a chigawo chapakati chakuno kumwera kumpoto onse amene adatopa ndula mlodi adaona kuti uyu mpulumutsi winaso ndi ndamene ndipo kumangidwa kwake ndi kumene kunkapereka pressure chifukwa anthu amati akampitira ku court anthu makhamukira kumeneko chifukwa mawu amene adasiya adaliona kuti we want change ndeka wakumudzi aliyense tufuna tisinte ndi zinthu zidadzakhala kuti zayamba kusokonekera pang'ono chifukwa kubwera kwa Chakufa Chihana kudapangitsa kuti anthu ena athumuke ndi pamene tsopano kunkabwera Dr. Bakiri Muluzi amene tsopano kubwera kwa Chakufa Chihana kumayambirira kwa adamba kumagwirira ntchito limodzi koma kenako kudaonetsa kuti chifukwa cha kubadwa mwezi wa Oktoba chipani cha UDF tine kuti UDF mene mabwera sidabwere ngati chipani kumayambirira idabwera ngati pressure group ndi pressure group imene iyi mene mudali malemu Edward Bwanali anthu amene agwira ntchito ndi Dr. Banda komanso Dr. Bakiri Muluzi ndi anthu ena ndi anthu ambiri anthu amene udakhala kuti tsopano giya wayamba kusintha anthu amene amatsamira kwa Chakufa Chihana amayali ku ndende tsopano messiah ujakhanga wina ndi uyu panali kusiyana kwambiri pakati pa Dr. Bakiri Muluzi ndi Chakufa Chihana Chakufa Chihana adachoka kalekale mdziko muno from 1964 inde adzabwerapo 1978 komanso adachita kuthamangitsidwa soka chiwiri Dr. Banda ndi anthu ambiri samadziwa kwambiri Chakufa Chihana anthu amadziwa kwambiri Dr. Bakiri Muluzi chifukwa adakagwirapo ntchito ndi Dr. Banda komanso kufika 1980 adakhalapo secretary general wa chipani cha Malawi Congress Party ndi anthu mdziko muno amantano amamudziwa komanso tinaona program ya Kufukula Mbiri ya Gwanda Chakwamba kuti analitu kanyamata kaku Malawi Young Pioneer ndi anthu amandziwa kwambiri ndifake mmene amana kuti ngati paje iye adali kampo yomweyo panonso kutiuza kuna kuti awe ngoyipa uti nkhulupirira kuti munthu mmakhulupirira munthu amene mukuntani ndi amalawi ambiri adayamba kumkhulupirira kwambiri Dr. Bakiri Muluzi chifukwa adali munthu amene attention yachoka kwa Chakufa Chihana ali kundende akubwera kwa Bakiri Muluzi ndipati tsopano pressure group age idayamba tsopano kutentha ya United Democratic Front penapo ndimene pa 1933 imakalembetsedwa ngati chani chipani chifukwa cha mavuto onsewa Dr. Banda sakanapangira mwina kudali kuvomereza kuti apa zikuona kuti zinthu zatani kodi zavuta inenso mdziko muno zinthu sizingatheke ndipo kudachitikadi masankho omva maganizo anthu masankho Dr. Banda atavomera adana kuti masankho achitike pa 15 March ndiye zipani zambiri kudali zipani ngati za United Front United Democratic Front kudali MNDP kudali chipani cha MDP kudali chipani cha CSR ndi zipani zambiri zimene zidabwera afodele mene momo zimene zidabwera kuzapa masankho ndi zidadandaula kuti yayi period imene atipatsa ya pa kuchoka mu 1992 cha mwezi wa September kuti masankho achitike mu March 1993 period yatani yafupika kukonzekera kuti vuta ndi
Dr. Banda no masankho akhala pompa zidachita kutengera amene adali secretary general wa bungwe la United Nations Boutros Ghali wa ku Egypt adachita kukamba ndi Dr. Banda kuti yaya apa period mwapereka ndi ochepa mupereke ufulu anthu akhale ndi nthawi yomema anthu kuti tikufuna chani zinthu zasinthe ndi adasintha kuchoka pa 15 March ndi kukwasiya pa 14 June 1993 ndimene masankho adachitika. Voto adachitika inaona kuti anthu ambiri adalembetsa koma amene adakavota adali wochepa. Siti kudziwa vota apafe ndi koma masankho amwe anthu amene adavotawo 63.5% voted for multi-party democracy. Imene tungoti 64%. Okay. Pamene the other 35 plus ndimene idanena kuti ya ife tikufuna be ulamuliro wachipani. Analipa anthu ena amene wanena pompano kuna kuti alipa anthu ena amanena pano kuti Dr. Banda adakhala moyo dziko sidenda chonchi. Kagulu kake ka 34%. Bona fide supporters za Dr. Banda. Kwina kuli konse is normal. Otakhala kuti ndi wabwino kandi oyipa chotani, oyipa chotani. Alipena kama nena kuti ifeyo zili bwino. Umakhala ni ma bona fide. Amene sikuyipako sakuona. Ola anthu azilira. Koma pabwera kagulu kena nena kuti ifetu zili bwino ziko likwenda bwino. Kuna kuti ya ife amene zili bwino. Ife zikwenda bwino. Zimachitika bwino. Zoti mu 1992 anthu amavutika ninjala. Anibena zonchita. Ayi tifuna be one party. Chimene chimachitika inali propaganda imene imachitika mu nthawi imeneyo. Chifukwa kudali ngati Malemu Charles Kampulusa. Amene adali a chipani cha Malawi Congress Party amene amaenda ndi chipani cha Malawi ndi komanso Dr. Banda. Chifukwa amawauza wanthu musavotere matipate. Dr. Banda amanena kuti matipate ni nkhondo. Ndipo amapeka zitsanzo za zimene zimachitika ku Rwanda. Apeka zitsanzo zimene zikuchitika ku Mozambique. Apeka zitsanzo za nkhondo zimene zikuchitika maiko mu Africa by 1992. Amene amadauza kuchitika fajani cha nkhondo. Ndipo kubwera kwa zipani zambiri ni nkhondo. Kubweretsa nkhondo. Kampeni imene Dr. Banda amayenda nayo inali imeneyo. Ni nkhondo. Matipate ni nkhondo. Votani chasama ife ndangwazi takhala na 1964 mpaka na pano. Simunabuke nkhondo muno. Timangodzidyera ufulu wathu, timangogona panja, kodi mukuita ndi nkhondo zipani zambiri, aina akaluza, afuna kuti akaitanitsa serikali muno bwere nkhondo. Zonsezo ndi kampeni imene amayigwiritsa ntchito. Komabe oino pamene anthu inde pambali pa nkhondopo amadzathaso zakumbukira kumene tikutani tikuchokera. Chifukwa Mbiri history should always teach us where we are coming from and where we are going. Kuti tikonze kutsogoloko tidziona kumbuka kumene tikuchokera. Ndifaka anthu munthawi imeneyo adaonabe kuti ya iyi ndi ndizoona koma tikaona kumene tikuchokerako ngati ili nkhondo tidzachita kuiona konko kusiyana ndi bwino tithane ndi mavuto awa. 64% voted for multi-party democracy. Ndipo 35 or 34 point something voted for MC for one party rule titelo. Ndi masankho amene ndi 64 adali ndi zizindikiro. Zizindikiro cha chipani chimodzi adali tambala wakuda. Chimene chizindikiro cha chipani cha Malawi Congress Party. Pamene chizindikiro cha nyali. Pamene chizindikiro cha amene akufuna matipati pamakhala nyali. Ndiye kuti anthu amataka mabwera uko ndikuona kuti zipani zambiri angopita nyali. Pamakhala pa ballot paper pamakhala nyali. Ndi tambala wakuda. Tambala yake ndokuda. Ukafuna tambala wakuda umakasamula tambala wakudayo. Pamene pali tambala wakuda. Umakachonga pali tambala wakuda. Ngati suda kuchonga umakatinda. Ngati ukufuna nyali umakachonga nyaliyo. Basi ndimene mazatsake adayendera. Masankho atatuluka Dr. Banda adavomereza kuti this is the wish of the people. This is the wish of the nation. Adavomereza ndipo zipani zidayamba kutumphuka. Ndimene kunkabwera chipani cha Malawi Democratic Party. Ndipo president wa chipani cha Malawi Democratic Party adali Akamulepo Kaluwa. Chipani imene ngati chango zizira mwina ndi 5 years iyi. Koma masankho a 10 years Malawi Democratic Party osati Democratic Progressive Party. Malawi Democratic Party. MDP. Adali Akamulepo Kaluwa. Komanso kudali chipani cha Malawi Democratic Union. Chimene a president yake adali Hale Bwanausi. Komanso kudali chipani cha Congress for the Second Republic cha Kanyama Chiume. Kudali so chipani cha Malawi National Democratic Party chimene chidali cha Atim Mangwazo. Ndi zipani zambiri zimene ndi komanso sai wala UFMD.
United Front for Multi-Party Democracy chimene mtsogoleri wake adali George Kanyanja amenewa ndi amene adali ngati kuti adagwirizana kuti ife tipangaza chani chizindikiro chachani chanyanja ndimene tsopano kati mene tateremo sinanga zipani za boma la Mbiri zabwera komabe sizotanza kuti Dr. Banda sana mtsogoleri wa dziko lino adalibe mtsogoleri wa dziko lino pansi pa chipani cha Malawi Congress Party koma boma lake longogwirizira tikudikirira kuti titense chani masankho ndimene adana kuti meta panga referendum chonchi tidikire chaka chimodzi kuti tichitike general elections so pofika pa 17 May 1994 ndimene kudadza chitika tsopano masankho ona kuti anthu sasankha boma la zipani zambiri tiyeni tisankheni mtsogoleri amene tikumufuna ndiye anasankha ndiye masankho adachitika pa 17 May ndi pamene Dr. Banda kumasankho kuja ataona kuti mene zateremo tipange bwanji mmene kuti agwanda chakwamba atatuluka adachita kwatulutsa kundende ndipo adatenga agwanda chakwamba ndikukhala ngati vice president wa chipani cha Congress Party Dr. Banda ndikutsogola ndipo masankhowa 1984 adapangitsa kuti Dr. Bakiri Muluzi ndi amene adapambana kwambiri ndi pa masankho amenewa chifukwa anthu adatopa ndi amene adakhala mtsogoleri woyambirira mu boma lachiwiri la zipani zambiri ndikuna kuti boma lachiwiri la zipani zambiri fo zidakhalapo mbuyomo ndipo adasankhidwa from 1994 mpaka na kufika mu 2004 koma chidwi chathu cha referendum ndoti chathera pamene referendum ndimene idathera kuti kugwa kwa Dr. Banda ndimene kudapangitsa kuti zipani zambiri the fall of life president ndimene momene tafikira kumapeto ndi program ya Kufukula Mbiri makamaka mugawo lija limene limafukula mbiri ya referendum chisankho chomva maganizo a anthu ndipo maganizo ake adali okhudza kuti ngati kuli woyenera kukhala ndi ulamuliro wa chipani chimodzi kuti upitilire kapena kubwere ulamuliro kuma wa zipani zambiri tafukula zambiri taona tikudziwa tsopano kuti Malawi wachokera kuti ine langa dzina ndi Evans Matola ndipo ndidali ndi John Gunde ndikuyamikeni kwambiri tathokoza mwambiri pamakina panali Joe Msomera mukhoza kukhala ndi mwayi woti mutilankhule kuti mwina tikonze pati kapena tilimbikire pati mu program yathu imeneyi komanso mwina sabata imene ikubwerayi tikathe kumva program yanji mukhoza kutilankhula pa 099 2492 979 langa dzina ndi Evans Matola mwakoma nonse.